Qual é, rapaz? Ah, já sabe nós aqui. Ave Maria, Nerds de Cabo Verde. Hoje não se joga. Olha, Lumã, Ave Maria. Hoje não se Nerds joga de com o Zé, Cabo. mano. Hoje se joga Texas. Porra, que coisa mais. Não esqueçam que jogo. Mas nome comprido, Nome. o jogo tem um nome gigante, rapaz. Yeah, é jogo de Texas. De, de... Porra, ele é famoso de Kitamata, né? Chainsaw Massacre, exatamente. É. Massacre da Serra Elétrica. Aquele filme Massacre da Serra Elétrica, o jogo é baseado nele. Yeah, jogo é baseado naquele filme. Lá. E o filme é baseado em algo Isso. real. Então, Exatamente. bem, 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 bem assustador, caralho. Então, nós temos jogar aquele jogo ali, é co-op, é na Game Pass, entende? Pá, Game Pass é já que os inventaram. E não sei, não sei fazer um quick match para mostrar como que é jogo. Entende? Homem, gasto temporada é grave, eu. A mim sempre me dá aquele, aquele e vilão mais bosta. Pô, Sempre. acho que a minha, minha rosta fica ridícula nesse jogo. But I'm not complaining. Just don't know where. Ah, ah, bro, we don't have to hear about all that, you know. We don't have to hear about all that. You can, you know. Guys, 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 shut up. Cala a boca! Olha, Rapaz, hoje é minha personagem. Você que é um retardado, rapaz. Hoje ele. Eu tô tudo doente, eu. Cadê ele? Você que é Rapaz, um, você que é um retardado. É, É um é. triste, cara. assim. Man, você aquele que, que arma que tem, mano? Um faquinha, eu. Um faquinha. Ao menos é rápido. Já me pegava. Eu mato, né? Ah, eu não passei, pô. Que burro, dá zero pra ele. Eu estúpido, eu. Eu entro no fundo, você passou com ele. Eu basta voltar, não normal se você logo me sentinte. Dá uma É olhada. complicado, né, mano? Pô, você é mutante alguém, eu. Não tá anda, porra. Não olha mais, entende? Eu tinha serra ligada. Então tive que ligar a serra. É. Qual é? Ele tá correndo, ele tá correndo. É tu está lá de baixo? Porra! Ah, mano. Já câmbio, escapa. Ok, ok, ok. Bem vagabundo. Já ngacha, mano. Já fugi, já fugi. Tá, mas eu fugiu. A não ser. Já me pega. Ele só tá brincando comigo. Ele só trouxe com o roça, mano. Puta deixa. Corre, mano. Vai atrás. Porra, tá pariu! Lombal, mo. Já tá pariu! Vou andar lombal. Eu vou deixar escapa, eu. E para, eu! Minha mãe para! Começa a dar um soco na cabeça! Eu me engano ninguém esse rapaz ali, eu! Um dele, um dele. Não sabe! Só mais um ali de baixo. Ficha que a porta ali. Eu, engano aqui também, minha mãe para, dá soco na Eu, bem cabeça! que ali de baixo, vem que ali de baixo, vem que ali de baixo, vem que ali de baixo. Vem que ali de baixo, eu. Não me cerca. Bem, mano. Continua. Na porra, não tem a minha vítima, eu. Entende? Já ngacha, Leão. Manel, já ngacha. Manel, dá três sua cara e corre de mim. Bem, meu moça fica parada. Desabarrado. E minha personagem ainda mostra sua cara e fica parado depois. O monstro já fugiu de mim. É. Ah, poxa, Vem, pô. também, mano. Uai. E aquele fucking serra, porra! Catadura perigo serra, eu! Na mod! Já mata! Já mata! Já mata! E mostra que mata. enfio, certo que eu mata, desgraça. Mata a menina! Tá furta aqui lá. Tá furta aqui lá. Ladrão de kill. Mata a menina! Dja N pega-l. Dja N mata, Manel. Dja N mata. Dja mata. Não, N ka mata, e kóre di mi. Manel, uai! Uma hora depois. Manel, dja odja-l? Dja odja-l? E sta di riba, e sta di riba di kaza. E sta di riba di kaza, riba kaza. Primeru andar. N so ta odja-l ta ai porta ki nen dodu. N sei ma ki N ta txiga riba kaza, konfronta-m. Algen a pega-l, algen a pega-l. Mon so ta baza-l fakada, xa N spera li na porta. Olha la. Ei, ali, amarelo. Essa ferida, menina. Dja bo el? Mos dja pega-l. Poxa, nos é koka ta. Mata um, mata um. Ka ta. Dja bo el mata 3, né? Mos meio ki pega-l. E um sa triste, mano. Manel. E mata 3. Um sa triste, um sa triste. Ah, é mau assassino, é mau assassino. Kel último lá era Mata di meu, é. um. Tem txeu ki prende ainda como ser assassino.